Helo, a chroeso i'n live ni heno. So, live sydyn iawn eto, efo un o'n awgrymiadau ni. So, 30 diwrnod, 30 awgrym, i wneud efo Microsoft 365. Da ni dal yn siarad am Microsoft Teams heddiw. Felly, Dafydd dwi o Illumino IT. Noswaith da i chi, gobeithio bod chi'n iawn heno. Felly, heb siarad ymhellach, na ni fynd i fewn i'r awgrym yma yn sydyn. Felly, i gyd amdan sut i dal sylw pobl efo'ch negeseuon o fewn Microsoft Teams. Felly, dwi am rannu sgrin yn fan hyn. Dyna ni. Felly, dylai bod chi'n gweld yr sgrin yn fan yna, wrn. Ac da chi'n gweld yn fan hyn, dwi yn client ar yr desktop, Microsoft Teams. Felly, dwi yn y chat yn fan hyn. Dwi'n cael sgwrs efo'r person yma. Dwi ddim yn siŵr yn union pwy ydyn nhw, ond dyna ni. Felly, da chi'n gweld yma, mae gennym fi'r lle i deipio neges newydd. Fel rheol, da ni jyst efo'r un llinell yma, ac da ni'n gallu teipio, a does na ddim byd diddorol iawn yn digwydd fyna. Rhan ta, fydden ni'n gwneud chydig o bethau ychwanegol yn fan hyn yn sydyn. So fydden ni'n gwneud yr llwybra byr, fel fydden ni'n gwneud Control B, enghraifft, a fydden ni deipio mewn bold. Neu fydden ni'n gwneud Control E, a fydden ni deipio mewn italics, fel yna. Control E, a wneud roed yr underline i ni fel hynna. So, da ni'n gallu gwneud hynny'n sydyn. Da ni hefyd yn gallu defnyddio Shift ag Return, neu Shift ag Enter, a wneud hwnna roed llinell newydd i ni. Felly, yn barod, da chi'n gweld, da ni'n gallu adeiladu'r negeseuon yma i fyny. Ond, os da chi eisiau mwy o reolaeth fyth ar y negeseuon da chi'n gyrru, mae'r botwm bach yn fan hyn, yr A bach efo'r bensil. Da ni'n clicio ar hwnna, a da ni'n cael llwyth o opsiynau newydd ar sut i fformatio a sut i roed yr neges yma at ei gilydd. Felly, da chi'n gweld yma, da ni efo'r opsiynau i gyd da ni wedi gweld yn barod, ond da ni hefyd yn gallu rhoi lliw i testun, da ni'n gallu gwneud penawdau, enghraifft, da ni'n gallu clirio'r fformatio i gyd yn gwneud, da ni hefyd wedyn yn gallu gwneud rhestra, enghraifft, so da ni'n gallu gwneud bach mwy o fformatio fy rhifa, bwledau, da ni hefyd yn gallu rhoi links i fewn, a da ni hyd yn oed yn gallu rhoi darn o code bach i fewn, so os da chi'n gwybod sut i godio, fydwch chi hyd yn oed rhoi pethau fel hynna i fewn i wneud eich negeseuon chi edrych yn dda. Table yn fan hyn hefyd, felly just dangos sut mae hwnna'n gweithio, dyna ni, so mae gen i dabl yn yna hefyd, ydyn ni'n gallu rhoi i fewn. So, pen mae hwn wedi cael ei wneud, oherwydd bod ni fewn yn y modd yma rwan, enghraifft, so os da ni'n clicio ar Enter neu Return rwan, neith o jyst mynd â ni lawr mwy yn y neges ag pellau'r neges, ond os da ni'n clicio ar yr saeth yma yn fan hyn, hwnna ydy'r be neith yrru y neges ni i'r person arall. So da chi'n gweld rwan bod yr neges yna wedi ei yrru yn ddel ofnadwy, fel dwi wedi gadael o. Dwi ddim yn berson sy'n dda iawn ar dylunio, fel da chi'n gweld, ond dwi'n gobeithio bod chi'n cael y pwynt yn fan yna. Felly, just symud wedyn i fewn i'r Teams, a dwi just eisiau dangos i chi un neu ddau wahaniaeth yn y tîm. Felly, da ni'n gallu gwneud sgwrs eto o fewn y tîm yn fan hyn. So, os dwi'n clicio ar New Conversation, ag wedyn mae'r botwm yma, da chi'n gweld yna eto, felly dwi'n gallu clicio ar hwn. A rwan, da ni'n cael bach mwy o ddewisiadau yn fan hyn. So, da chi'n gwybod be mae'r sgwrs yn wneud, so da ni'n gallu sgwrsio fewn tîm a falle, ond be dwi yn gallu wneud hefyd ydy newid hwnna i hysbysiad neu announcement, a dwi'n gallu rhoi rhywbeth fel prif neges i fewn yna, so fi'n gallu tynnu sylw pobl yn hyn oed well at y neges yma. So dwi wedi bod yn gwneud llawer o gyrsiau efo, a dwi wedi bod yn defnyddio gwyl fwyd fel esiampl i wneud pethau. So, fydden ni roi enghraifft. So mae hwnna'n rhywbeth i ddal sylw pawb yn y tîm ni, gwybod bod rhywbeth yn mynd ymlaen, ac mae hwnna jyst yn gwneud eich bach mwy amlwg o fewn y tîm. Da ni hefyd yn gallu defnyddio yr botwm yma fan hyn, so da ni'n gallu gwneud yr hysbysiad yma yn bwysig hefyd, so da ni'n gallu dangos bod yn bwysig, da ni'n gallu rhoi llun ar fan yna os da ni isio, ar y cefndir, a da ni hefyd
sydd yn ddefnyddiol iawn yn gallu postio hwn mewn sawl sianel ar unwaith. Felly dwi ar hyn o bryd yn y tîm hyfforddiant, dwi yn y sianel general neu cyffredinol, dwi'n gallu dewis y sianeli yn fan hyn, a dwi'n gallu gyrru hwn i 3 neu 4, neu cyn gymaint o sianeli ag ydw isio. So unwaith dwi'n diweddaru hwnna, ydych chi'n gweld wedyn dwi'n gallu gyrru hwn i fewn i bob un o'r sianeli yma ydw i wedi dewis yn fan yna. A wedyn, jyst i orffen, fel ni'n deud, mae rhaid i fi deipio rhywbeth i fewn yn fan hynna. Dwi'n gallu rhoi is-deitl os dwi isio. Clicio fan yna. A dyna ni, mae hwnna wedi mynd i fewn i'r tîm. Mae o'n amlwg iawn be ydi o. Mae'n dangos i fi fan hyn lle mae wedi cael ei bostio. Felly mae'r neges yna yn dod yn amlwg iawn i bawb. A dyna ni ein awgrym am heddiw. So gobeithio bod hwnna wedi bod o ddefnydd i chi. Gobeithio bod o wedi bod yn ddefnyddiol. Jyst am atgoffa chi am ein gwefan. So mae hwnna'n rhedeg ar draws gwylod y sgrin ar hyn o bryd. So ewch draw i'r wefan, da ni efo blogs yna, da ni efo fideos ar TG yn gyffredinol, da ni efo mwy o bodaeth ar Microsoft 365, a hefyd mae yna link yn fyna i'n academi hyfforddi ar-lein, which da ni'n cychwyn adeiladu allan ar hyn o bryd. Felly, ewch draw am olwg, a da ni ar y cyfryngau cymdeithasol hefyd i gyd, Twitter, LinkedIn ag Facebook, Illumino IT, rhan fwyaf, so chwiliwch am Illumino IT yn fyna, a newch chi ddod ar yn traws. A gobeithio gweld chi am awgrym fory sydd yn mynd i ddangos i chi sut i ddefnyddio cydrannau byw o fewn Microsoft Teams. Diolch, nos da.